Takut ganggu orang sebelah. Sebab orang sebelah pun nak tidur juga. Ya tidur sesama. Bukan nak dengar camah pun ada kan. Sodak pula kapet tabah. Punya sombong akan kipih pun tak pasang. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ketemu lagi dengan aku di Aktorina. Oke teman-teman semua, gimana kabar kalian? Kudoakan kalian selalu sehat dalam lindungan Allah Subhanahu wa taala dan rezeki berlimpah pastinya. Oke teman-teman, sekarang saya mau bereaction ini ceramah lagi. Siapa lagi kalau bukan Ustadz Syamsul Debat. Oke. Kita langsung aja ya, nggak pakai lama-lama. Jadi Nabi teruskanlah perjalanan. Bila Nabi terus perjalanan ya. Sampai yang pertama Nabi sampai Kuba. Bila Nabi sampai di Kuba, benda pertama yang Nabi buat, Nabi bina masjid. Bina masjid. Nak bagi tahu masjid ni penting, tu sebab kita datang hari ni, penting masjid ni. Nak bagi tahu selagi mana ada masjid dekat taman ibu kota, Masjid Ibnu Abbas ni, selagi mana masih ada masjid ni, alhamdulillah masyarakat sini terjaga insya-Allah. Tu sebab orang-orang yang tak pergi masjid jangan kutuk orang pergi masjid. Orang pergi masjid ni belum pernah lagi imam mendoakan, ya Allah kesejahterakanlah kehidupan aku dan makmum yang hadir sahaja, ya Allah yang tak datang tu mampuilah. Tak ada. Tak pernah lagi imam doa macam tu. Imam doa muslimin dan muslimat, mukminin dan mukminat, al-ahya'i minhum wal amwat, doa untuk semua. Jadi itu sebab dengan doa tu mungkin orang lain pun dapat berkat dia. Orang lain pun dapat kerahmatan daripada Allah, mudah-mudahan. Itu doa Jadi kemudiannya setelah beritu, ringkas cerita, Nabi teruskan perjalanan lagi 4 hari. Nabi sampailah di Yathrib yang mana namanya hari ini Madinah. Madinatul Al-Munawwarah, dengan bandar yang sangat bercahaya. Bila sampai disambut dengan lagu-lagu, dinasyidkan dengan syair. Tala'al badru alaina min saniyatil wada' wajaba syukru alaina mada'a lillahi da'. Nampak tak saya baca tadi dengan senyum sebab riang nyambut Nabi. Tim marhaban berjanji jangan sedih-sedih nyanyi lagu tu. Tala'al badru alai. Marah ke apa? Saya sambil nyatet ya. Al-badru alaina, telah datang bulan purnama kepada kami. Riang. Min saniyatil wada', muncul dari lembah Wada'. Wajaba syukru alaina, maka wajiblah kami bersyukur. Itu sebab kau nak faham. Ni apa pun tak faham. Apa orang tipu depan ni semua jaya. Contoh dalam satu ayat tu, haujana tauruna falabatin faurutin falaparin. Pernah dengar tak ayat tu? Haujana tauruna falabatin faurutin falaparin. Pernah dengar tak? Tu bukan hadis, bukan ayat Quran, bukan juga bahasa Arab. Haujana tauruna falabatin faurutin falaparin. Jawi bubuh bari. Haujana hawa jimnun, hujan. Haujana tauruna tawau rawang nun, turun. Haujana tauruna falabatin, hujan turun dengan lebat, faurutin paut falaparin lapar. Itu ya. Kita pun ngangguk lah menyalin, yo-yo nyalin. Tu sebab kono belajar. Kan? Contoh kita lepas semayang, jangan jadi manusia yang sombong. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tauhid bangun balik. Tu manusia sombong dengan Allah tu. Kalau orang tu dia tak nak sombong, paling tidak istighfar. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Astagfirullah, astagfirullah, astagfirullah. Paling kurang 3 kali. Kau sibuk benar pun lah. Astagfirullah, astagfirullah, astagfirullah. Doa yang paling ringkas sekali. Allahumma barik lana fima razaqtana wa qina azabannar. Alhamdulillah. Itu doa apa? Makan. Itulah tu. Kan saya cakap tadi. Allahumma barik lana. Ya Allah berkatilah rezeki. Ya Allah berkatilah kami. Fima razaqtana, kata rezeki kami. Wa qina azabannar, dan jauhkanlah kami berazab api neraka. Mana makan? Kita baca tapi kita tak faham. Kita nyangkut tu doa makan. Wahal nampak antu, itu juga doa baca.
Tak serempak dengan mana-mana lembaga buat macam munafik tu. Allahumma barik lana fima razaqtana wa qina azabannar. Lari dia. Hantu tu pun tahu gila betul dengan dan nak dimakan tu. Hantu pun tahu tu nak makan. Sedangkan kita tak faham. Itu sebab macam kitab Mahaban Berzanji, kita baca Tolak Al-Badru ke semua tu, sebenarnya dah ada buku-buku kitab yang ada maknanya sekali. Baca makna. Kan? Yalah ni berjanji al-jannatu wa na'imuha sa'dul liman yusalli wa yusallim. Konolah baca apa makna. Tiap-tiap minggu. Ni dah musim-musim mengawan pula dah kan. Musim manjak kenuri kan. Ni kahwin. Semua grup Mahaban dah penuh lah jemputan ni. Tiap-tiap minggu berjanji tapi faham pun tak. Kita baca tu pahala dah. Tapi memahaminya tambah pahala. Tu dia penting. Buat pula apa dinasihatkan, lagi besar pahala. Okey. Jadi kemudian gianglah mereka masing-masing menyambut Nabi. Borabot nak suruh Nabi tidur rumah dia. Tidurlah rumah aku ni. Mehlah. Borabot. Akhirnya Nabi pilih malam tu Nabi tidur di rumah Abu Ayyub Al-Ansari. Kalau siapa yang dah pergi Makkah, pergi Madinah. Pergi Madinah, perasan tak pintu tu Babu Salam yang kita masuk tu, dekat belakang tu, tepi pintu tu ada satu ampek sagi lah, satu binaan lah, ampek sagi kecil je. Tapi dia tak ada letak label apa-apa. Sebab takut letak label orang Pakistan, orang apa belah-belah sana ni ngamanya nyombah. Tak apa benda disambah memujuk-mujuk pula dia. Jadi satu bentuk tu pek segi kecil je. Lebih kurang misalnya ada seorang lelaki Arab tu duduk jaga tu. Itulah dia tapak rumah Abu Ayyub Al-Ansari. Jadi Nabi singgah pergi rumah dia tu. Nabi tidur ke rumah dia. Dulu rumah lah tak ada lah pek segi macam tu ya. Dulu rumah kecil lah. Kalau kita tengok replika rumah Nabi dulu, memang rumah Nabi kecil betul, bersambung dengan Masjid Nabawi. Jadi Nabi tidur kat rumah tu, dan apa benda yang Nabi buat? Benda pertama Nabi buat, Nabi mempersaudarakan antara puak Ansar dan Muhajirin. Ini satu benda yang kita kena tanya diri kita. Macam mana cara kita bersaudara sesama kita? Puak Ansar dan Muhajirin bersaudara sampai satu tahap puak Ansar offer bini dia kepada puak Muhajirin yang salah sepinggang, tak ada apa. Aku dah ramai bini, mana satu kau nak, kau ambil. Kau ambil lah. Dia tak ada cakap tu, kau ambilnya, ni pemalih ni, dia dah tak nak dia, tak ada. Dia cakap open, mana satu kau nak, kau cakap mana kau nak. Yang Muhajirin pula yang sampai tidak pula mengambil kesempatan atas kebaikan saudara dia. Tak apa, aku tak nak isteri kamu, tak apa, aku dapat tanah, dapat cucuk tanam, jadilah. Macam tu. Nampak Cuba kalau kita kan, mana satu kau nak, macam ni lah mana satu pilih, agak lah kan, agak kan, rezeki jangan ditolak, maut jangan dicari kan, dia kata kan, iya kan, tapi dia tak mengambil kesempatan. Begitu juga Nabi dapat mendamaikan puak Aus dan Khazraj. Puak Aus dan Khazraj ni didamaikan dengan tahap dah berpuluh-puluh tahun berperang. Sampaikan bila Nabi tanya, kenapa kau berperang? Lupa dah sebab apa, tapi dia tahu perangnya. Benda ni dah berlaku dalam keluarga kita sebenarnya, dalam masyarakat kita. Merdekakah kita? Itu sebab saya cakap dengan semua. Itu sebab kita adik-beradik, saudara mara, keluarga, sahabat handai ni, kita ni semua sentiasa sekarang dah mudah. Patut dengan mudah tu lagi mudah kita berinteraksi kan, bercakap, tanya khabar, apa khabar, sihat ke kan. Sebab apa? Dah berlaku dalam masyarakat kita. Mak, mengapa kita tak baik dengan atuk tu? Bukan tu saudara kita ke? Tak tahulah, ni zaman atuk kau dulu tak apa hal lah, tak tahulah apa hal. Apa beza dengan Aus dan Khazraj? Sama, dah terlupa sebab apa gaduh. Yang tahu tak baik je. Tu sebab yang sudahlah nak kena bagi baik. Yang dulu punya hal, Kita hari ni kena sadar, hidup kita sementara. Hidup kita sementara, tak tahu bila padam. Bila-bila boleh padam. Kan? Jangan terpedaya dengan muda sebab mati tak syarat tua. Jangan terpedaya dengan sihat sebab mati tak syarat sakit. Tu sebab kena bersedia. Orang datang kuliah duha ni satu contoh keadaan yang sangat baik, kita tak tahu. Tiba-tiba Allah cabut nyawa kejap lagi. Bila meninggal mak kan tu, baru balik dari kuliah duha. Kena elok cerita tu. Bila meninggal tu dalam kuliah duha, ingat lalap punya mampu tahu tu. Meninggal dia.
Kan takut pula nak lalap dah kan. Tak apa, tidurlah, jangan risau, tak apa. Jangan risau. Tak ada bodoh. Kan tak ada hal tu dah. Cuma satu je tidur. Jangan satu syarat lah, saya minta tolong, boleh tidur cuma jangan berdongkur. Takut ganggu orang sebelah, sebab orang sebelah pun nak tidur juga. Ya, tidur sesama. Bukan nak tengah camah pun ada tu kan. Sodak pula kapet tabah. Punya sombong kan, tipis pun tak pasang, dek sejuk aircon kan. Nampak tak? Iya. Itulah dia. Jadi makna kata kita balik pada konsep hijrah. Apa Nabi sebut? Nabi sebut juga, wa man kanat hijratuhu ila dunya yusibuha aw amaratin yankihuha fa hijratuhu ila ma hajara ilaih. Nabi kata barang siapa yang berhijrah kerana dunia atau kerana wanita yang dinikahinya, dan secaya manfaat hijrah dia sesuai dengan apa yang dituju. Apa niat kita? Kenapa kau datang kuliah duha pagi ni? Kerana Allah. Pek pala. Kenapa kau datang? Dan dah charge handphone dan penuh bateri, jap pergi dan mesti ambil gambar dengan dia. Dia tak kira, lantak lah. Dah pek ambil gambar. Kenapa kau pergi kuliah duha ni? Memakak lagi dan. Dah pek dah lari daripada memakak suami itu. Kenapa kau pergi? Macam-macam sebab. Jadi pastikan meletakkan niat di tempat yang betul. Mudah-mudahan tak sia-sia benda yang kita buat. Oke teman-teman, tadi ceramah singkat, mungkin dipotong-potong videonya kalau nggak bisa panjang banget dan panjang banget. Nah ini tadi saya catat ya, untuk poin-poinnya saya catatin biar nggak lupa juga, dan ini juga buat belajar saya sendiri juga di rumah ya. Jadi poin-poinnya tuh saya catat, ada yang tentang kesabaran, ini ada tentang makna yang harus kita pahami. Seperti kita baca Al-Quran atau kita baca sholawatan gitu kan, Al-Barzanji itu juga harus tahu maknanya tuh apa. Jadi jangan hanya terucap aja tapi kita nggak tahu artinya tuh apa gitu. Terus ada juga tadi tuh tentang hijrah. Nah hijrah untuk manusia atau hijrah untuk Allah. Ada sedikit cerita ya, ini pengalaman pribadi ya. Sebelum saya ketemu sama suami, nah itu kan saya belum berhijab ya, saya belum berhijab. Nah ya masih masih suka fashion banget gitu loh, fashion gitu ya. Ya terus waktu ketemu sama suami itu, gini. Sebelumnya kan saya pernah dekat dengan seseorang ya, ini cerita lama deh. Dan dia tuh ingin saya berhijab, tapi dia bilang hijabnya untuk orang tuanya gitu. Ya waktu itu saya juga berhijab ya, tapi kan kalau itu hanya kayak dibalut aja ya, jadi nggak pure hijrah gitu loh. Jadi hanya karena ada sesuatu gitu kan, hanya ada sesuatu, dan akhirnya saya waktu itu lepas lagi hijabnya karena emang belum belum terpanggil banget gitu kan, karena masih labil masih labil ya, namanya manusia ya, banyak kekurangannya. Oke lanjut ya. Dan waktu itu akhirnya saya berjumpa dengan suami saya. Waktu itu sebelum jadi suami tuh dia ingin sekali saya berhijab waktu saya umroh ya kan. Terus kenal dengan suami saya di sana waktu umroh, karena suami saya adalah ustadznya ya. Jadi suami saya tuh di Arab tuh 3,5 tahun dah ya. Dia guide jamaah gitu. Nah terus dia bilang sama saya waktu itu, kamu berhijab dong, tapi berhijablah untuk Allah gitu. Dan pada waktu itu langsung deng, iya juga ya gitu loh. Apa sih yang perlu saya perbaiki dari diri saya gitu kan? Sholat 5 waktu, terus berhijab ya, yang wajib-wajib kita laksanakan ya, seperti itu. Nah itu hijrah untuk Allah, dan alhamdulillah sampai sekarang saya berhijab begitu teman-teman. Tapi ya ingat ya, hijabnya jangan hijab yang ketat-ketat, jangan. Yang bagus tuh yang menutup dada, terus menutup aurat kita gitu ya. Hijrahnya jangan setengah-setengah. Oke teman-teman, pokoknya kalau tentang
ceramah saya catat poin-poinnya ya supaya nggak lupa, dan juga buat belajar saya sendiri pribadi, untuk saya sendiri. Jadi sama seperti kita datang ke majelis gitu loh, enak banget ya. Jadi teman-teman juga bisa catat ya, jangan cuma ditonton aja tapi dicatat ya poin-poinnya ya. Jadi kalau kita lupa sesuatu hal, mungkin kalau kita lagi berjumpa dengan teman, kita bercerita dan di situ ada maksudnya ilmu yang perlu kita sampaikan, kita ingat semua gitu. Jadi nggak buka lagi di video yang mana ya enggak, tapi kita catat poin-poinnya. Saya juga catat ini di saya punya khusus membeli agenda ya, buku ya. Ini khusus untuk mencatat poin-poin ceramah dari para ustadz gitu ya. Oke, jangan lupa klik like, komen, dan subscribe channel ini. Kita belajar bersama. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dadah.